So, ladies class per seat. Di dagan na po yan si Roro Magatos Rota may kala sa Asuncion, ladies class. Davao del Norte. This So, is managan niya, now Nicole, the ladies Grace class. Ates, Torado. By 65. Prepare, Rota, 65, Pio Pio. Laila Goro, Wawa Nalo, Ready. Lorraine Giboni. Ladies class. Tabulate ni Santino. 4 laps guys, 4 laps. 4 laps. Ito lang tagag time Santino matabulate ng sword. Here we go, ladies class. Papapat. Ara! Na. Ala, Laila. Laila Goy. Hoy! Inside. Grace Ates. Rider ni Father Johnson. Grace Ates. Nagsunod Laila Goro. Wawan Nalo. Then Lorraine Gibone of Bukidnon. Then Rara. So, nakauna is Grace Ates. Laila Goro. Picks up Purado. Oy, ano nangyari? Lorraine. Grace Ates. Kapalong Davao del Norte. Humahabol ang Valencia. Wow! Grabe. Kinsa man ang apo? Kinsa man ang apo? Kako space. Grabe mo tudlo si Lolo talaga ba? Lorraine. Pati ang mic ha. Fifth. Ay kalimot. Balik din eh. Oo. Grace Ates. Laila Goro. Nagpuna. Wawa Nalo. Kapalong Davao del Norte. Rota, Lorraine. Laila Goro. Nagsunod Wawan Talo. Nagsunod Rota on the third. Hala. Then Lorraine Giboni, Nicole Raimundo. Dahil mga Bustamante Rena. Then Ma'am Rose Pixel Purado. Hala. Laila Double. Alright, this is a 65. No? 65. Then Tora. coming up next, Kapatas RFN, Loren. 6 below. Coming up Del next, Grace Ates. RFN, 6 below. Versus Laila Goro. Ayan na, sa likod na. Handa mo matape. Lorraine. Rararata ng Malabog Kalinan. Malabog, Davao City di ay. Style Grace Ates. Laila Goro. Wawa Nalo. Humahataw, humihiyaw ang rider ni Pat Jensen Destose. Yang mentor Yoyo. Koy may mga higala. Di basta-basta. Huwag luya-luya. Alala! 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 Overlap, overlap. Wala pa may gala. Nakulpaan lang sila. Okay. May sakit may gala. Inside. Outside. Grace Ates versus Laila Goro. Ala. Inside. Grace Ates. Soldier Racing mga higala. Grace Ates. Sponsored by Father John. Father Soldier. Wawa Nalo. On the third place. Lorraine. Tagum City. Kapatas Lorraine. Of Hop, Lorogan, Bukidnon. hop. La. Exit line, White 65. flag. Exit line, 65. 6 below. White flag. Local Oh. White flag is White flag. White flag for Grace Ates and Laila Goro. Third, Wawa Nalo. Lorraine Giboni, ikaw pat. okay, Kako Space, madagan maghala sa 65 ha. Ngayang motor ang RFN. Kung sa'y 50. 50cc. Grabe ang nakuna may gala. Wala Checkered flag. napig ang rider ni Boss Father Sunjen. Why napig Laila Goro. Checkered flag. Pumana. Wawa Nalo. Why napig rider And Lorraine Giboni. Di basta-basta. Checkered. Wala. Ha.